At paunay naglang tumo dahil nga sa luyo to. Gugot kami man. Dumawag kami man apo. Ay pakadami lang tatipuan mo na. Nagugugot na ti kwa idi dyan. Ti patakdor ni dan kwakwak nga kusina. Tapos nagta, ado pa yung manan dito yun. Di bali, dagadang lang ato. So, ketul-ketul na latan ah. Nga, dan kwakwak. Baka dagus na. Nagagabot-abot na na eh. Nagalang to oh. Tignan nyo guys. Ato siguro ti, may galala dito eh. Tignan nyo guys, agkit-kitil kami kini mother ti kwa. Iti kastoy. Gana dito yun. Saluyot. Bulong ti saluyot pagpagalis. Taman dagi dyan ay layo inang. Nagado. Wow, nagado. Bilag da ito. Ibilag ta iya with yung Hong Kong. Barang aginik na. Gado ni oh. Pati da kita nagtatayag na da kita. Saluyot eh. Di kami babata. Baka nagatun dagi dyan. Dag-igis. Pumanag na ni Kwani dan kwakwak. Tapos rinda yun na. Tapos kanya ni dan kwakwak ni kalalan. Alright. Kung kuna naman yun, ng mga go. Pe mo magalad dan kwakwak. Ito yung lagi dyan indahan niyo. Dan kwakwak, kaliba mo ay tuggal pa more. Ang pagkapunan ko kulo. Tugtog ka lang. Sana all tugtog ka lang. Siya mamatug ka lang. Adayaw. Kita jadi lit na di. Tayo na.